'Yn ni'n dod nawr at ddiweddglo y stori fawr sydd wedi bod yn datblygu drwy gydol y dydd. 'Yn ni wedi gweld pwy yw pencampwr Tangyfrwy. 'Yn ni hefyd wedi cwrdd â'r pencampwr mewn llaw a y pencampwr gyrru fydd yn cael ei gynnal yma ddo yn y prif gylch. Mae'r tri nawr wedi dod yn erbyn ei gilydd ac yn mynd am y brif wobr. Dyma ni Prif bencampwriaeth Ceffylau'r Sioe. Mae'n nodi yw, wnaethon ni weld Nitro Express yn mynd ar brif bencampwriaeth Tangyfrwy. O bosib bod wedi rhoi'r tocyn i'r cil pencampwr er mwyn i'r un ifanc cael cyfle o bosib. Oherwydd yr un ni'n gweld gar ein bron ar hyn o bryd yw'r cil bencampwr, enillydd y dosbarth cyfrwy ochr, Wellesbourne Prince Charming, eiddo Poppy Hughes, a dwi'n meddwl mae Poppy sydd yn y cyfrwy. Felly, caseg neu adfarch hyd yn oed adran A yw'r ceffyl yma, y fam Highland Vanity a'r tad Llanau Tacwi. Felly, o bosib mae'r cil bencampwr Tangyfrwy sydd yn y cylch gyda ni, nid y pencampwr. Dyna beth digwyddodd yn sicr yn dyfe. Oedd y ceffyl hela, poni hela, oedd wedi ennill, a mae'n disgwyl fel bod honna wedi rhoi'r siawns i Poppy. Wel, am braf. Odi ma fe. Ac yn hyfryd o beth i wneud yn dweud. Gweld y cyfeillgarwch yna, a bod hi wedi bolon rhoi'r cyfle i'r groten ifanc. A dyma ni Lonwind Swagger, os gofiwch chi pencampwr gyrru, adran ec, yn eiddo i Claire Granger a Georgie Mitchell. Georgie Mitchell, ie. Enillodd i ddosbarth yr adran C yn gyrru, a mae'n mlaen i fod yn bencampwr y Cymraeg yn gyrru, ac wrth gwrs prif bencampwr yr adrannau i gyd. Felly'r teulu yma wedi cael llwyddiant gyda'r march Senny Kendall yn y gorffennol, Cagasa Silver Phantom yn ogystal, Georgie Mitchell a Claire Granger yn hen law ar y gyrru. Hon yn hyfryd i weld hefyd chydig bach o amrywiaeth yn y gystadleuaeth yma, yn enwedig. I weld pencampwr gyrru. Ydy, mae hwn yn boblogaidd. Ydy. Ac yr un enillodd marchogaeth cyfrwy unti ar cil bencampwr yn y bencampwriaeth ddiwetha, Wellesbourne Prince Charming. A Poppy Hughes ar y gaseg adran A. Ie. Edrych ar Georgie Mitchell. Mae fe'n wen heddi to yn diwedd. A ti'n meddwl fe'n un peth yn dod yn y gystadleuaeth? Amser i fywyd, mae fe'n dwlu bod yn y cylch na. Mae bron o bod yn hollol ddi-ymdrech yn dweud. Mae'n fel alarch, mae'n siŵr yn gweithio'n hynod o galed o dan yr olwg osgeifig. Ond mae yna rhywbeth ynglyn â sut mae wedi cael i ymddangos hefyd. I ni yn gweld rhagor o geffylau yn y brif bencampwriaeth yma. Mae gyda ni'r cil bencampwr mewn llaw hefyd yn ogystal, sef y Shetland. Y Shetland oedd yn gil bencampwr i'r adran ec yn y gystadleuaeth mewn llaw. Poni bach Red Bulls oedd e'n dyfe? Ie, is bencampwr mewn llaw i'r adran C. Glynwyn Annie Power, wrth gwrs. Ie, y ceffyl yma, dwi'n meddwl, Randolph of Catchpool, efe? Dyna fe, Randolph of Catchpool oedd efyd y march. Cynthia Higgin, y beirniad wrth gwrs, yn trafod gyda'r stiwardiad, y foment fawr. A'r het yn mynd i. Mae Power Annie wedi curo pawb. Annie Power. Dim un ohono ni'n gywir. Dim un ohono ni'n gywir, na. Da iawn, Scott. A'r Shetland, dwi'n meddwl, yn mynd ar gil wobr. Randolph of Catchpool, odi yw'n gil? Odi wir ma fe, da iawn fe. Y march bach Shetland. Wel, dyna ni.
I ni wedi dod i'r wobr ola yn y sioe fawr yma yn Llanelwedd. Gwobr ola 2022. Y meddiant y beirniad. Cynthia Higgin. Y gaseg yma wedi mynd pob cam o'r dosbarth cyntaf bod yma. Dosbarth y cesig gweigion, caseg 6 oed yw i. Wedi cael llwyddiant yn y gorffennol wrth gwrs ei thad i wedi bod yn enillydd yma hefyd, ond erioed wedi mynd mor bell a Annie Powers. Annie Powers yn mynd hefyd i sioe ceffyl y flwyddyn, wedi cymhwyso, wedi mynd ar tocyn y teulu Price, ond erbyn hyn hefyd yn mynd ar brif bencampwriaeth yn y sioe frenhinol. Dal yn ifanc, ond yn 6 oed. Mae bywyd o'i blaen i'w hyd. Byddwn ni'n gweld i eto yn sioe ceffyl y flwyddyn, ond sgwnia welwn ni eto ar ôl hynny. A dyna beth yw addurno. A dyna beth yw llun. Ie. Pen llanw y cystadlu yma yn y sioe fawr yn Llanelwedd. Mae wedi bod yn sioe o didog yn dywi. A dyma ni, pen llanw'r cystadlu yma yn y sioe fawr eleni. Prif bencampwr Ceffylau'r Sioe yn 2022. Glynwyn Annie Power. Y gaseg adran ec a llon gyfarchiadau gwresog i Scott a Kelly Gibbons. Perchnogion y gaseg yn llawn heiddi torri syched heno. Encouraging, ladies and gentlemen, because I tell you, this main ring is long and it takes a lot of running. A huge round of applause. The radio for you standing, we take the salute and Scott, slowly Pennsylvania. Congratulations indeed to the family and the section C. Well, Scott, the mic's working fine at last year. Many congratulations. Did you ever believe that you were going to go home with all of these rosettes? I can't believe it, no. We set off yesterday from Yorkshire at 12 AM and hoping to maybe do well in our class. So to take C champion, unbelievable, and then Supreme in hand and the Hoys, unbelievable. And then I didn't know about the last Supreme, we were against the ridden and the driven. So to take that is a day you dream of. I doubt it will happen again, so we'll enjoy it tonight. And a lot of our viewers will want to know what's the breeding behind her. Yeah, so she's Glynwyn Annie Power. Her father is Glynwyn Gideon. He was male champion here 10 years ago. And she's a direct female line going back from a mare that my mother-in-law, Gwen Heppenstall, had called Paddock Dawn. And she was female champion here late 70s. Yeah. And she is a descendant going right back to today. So it's all homebred and it's a dream, isn't it? Yeah. I'm sure it's a dream. It hasn't quite sunk in, I'm sure. But the next step now is Birmingham, NEC, Horse of the Year. Yeah. How about that? Unbelievable. We just can't believe it. So, yeah, it looks like she's going to have to keep some sheets and rugs on a bit longer and yeah, keep her coat in good order for October, is it? Beginning of October? So, yeah, so unbelievable. And Kelly, a sum up of your feelings at the end of the week like this? I'm just in total shock. Lost for words, really. You just don't dream of days like this at all. Not coming all the way from Yorkshire as well and coming down having a day like that, it's amazing. Well, the journey was certainly worth it. She is a cracking horse. Many congratulations. Llon gyfarchiadau. Safe journey home, guys. Thank you. Diolch. Thank you. This is a chap who's planning all his life, and since he was about 5 days.